Halo, Diak. Takajuik kan caliak urang tampan di PAU ko? Hah? Ooh, so sweet. Ih. Ayo, warga baru siko, Diak. Perkenalkan, Uda PAU yang menjaga perdamaian di PAU ko dan sekitarnya. Oh. Jo awak se kenalan, Da. Nah, nah, nah. Kenal adik tu. Gulo-gulo teh batu. Ado Facebook tu. Uda mirip landak, indak. Namo Facebook wak Dinda Imut Celalu. Nak nanyo ka Ida, Dek? Nak nanyo ka Ida tu. Makana si pakai palai. Kami pai lai. Mode iko kan lamak mangadu nyo. Walaupun jutek, tapi ado tantangannyo awak gitu. Astagfirullah. WA ado, Da, TikTok ado, IG ado lo, Da. Jadi yang ma, Da? Ndak lah, hapuslah akun yang ndak ado guno tu doh.